No tere, armas päevakeskus, palju õnne. 20 aastat on möödas sellest ajast, kui meie toimetuleku rühm päevakeskuses 2004 alustas. See oli kevadel, enne maikuud. Ja ma olen olnud algusest peale kuni siiani ja need mälestused on küll väga sellised lahedad, põnevad, naljakad ja ka need reisid, mis meil on olnud. Kõik selliste emotsioonide ja reiside, põnevuste ja sellised huvitavate hetkede eest päevakeskusele. Aitäh! Super! Mulle väga meeldinud see 20 aastat päevakeskuses, kuna me oleme teinud nii erinevaid ja huvitavaid asju. Meelde tuleb näiteks see, kuidas me talvi juures käisime 2008 aasta ja noh, siis küll oli üks aasta meie keiu meiega, aga no see, kuidas me sinna, noh, kuidas me sinna läksime, kuidas me seal olime ja mis me tegime, see oli nii äge oli tegelikult. See oli see, noh, ka suvi oli, noh, mitte päris juuni, aga juuli oli ja me läksime, käisime seal ja oli see juuli? Ma arvan, et oli. Me ostsime jäätist, noh, mitte mina spetsiaalselt ei ostnud, aga päevakeskuse meie juhendaja Keiu hetkel, kes siis oli, siis ostis. Ja siis mina muretsin sellest, et see jäätis ära teeb ja sulle. Kui küsisin, kas ta sulab ära, kas ta ei sula ära? No ei, õnneks ei sulanud. Kuum ilm oli mega palav nagu praegu ja täiega, täiesti samasugune värk. Ja seal me siis grillisime ja tegime see. Talvi juures on käidud nii mõndagi hetki päevakeskusega ja see on ime tore ja kena on. Ja need mängud ja uues seal talvi juures ja ka igal pool mõjal need reisid. Tuletõrje muusium Järva Jaani seal ja see, kus vanu autosid hoitakse koos, see oli põnev. Televisioonimajas on põnev käia olnud igasustes salvestustes asjades, näiteks Tähed muusikas tuleb meelde ja kõik muusuke saated ja ekskursioonid siis ka näiteks Jägala Joal näiteks on väga hea mälestus seal, kus ma kohtusin ühesõnaga Rästikuga näiteks. Või oli isegi, ma arvan, et oli Rästik. Siis Kilplala, seal on minul endal paar äpardunud apsu meeles. No või siis, no näiteks, no eelmine aasta me käisime Riias, kujutage ette, Riias käisime looma ja super, noh, täiega. Ja see aasta me lähme Soome, super. Kõik see äge ja aitäh kõige selle võimalustes, see on ikka väga hea. Ja see, mis me päevakeskuses teeme, me võime siin igal hetkel, noh, igal ühel on natuke minel ajal suuke periood, kus ta, noh, on nii ja naavad seal päevakeskuses, aga tegelikult me oleme väga tänulikud sellest, päevakeskuse toimetuleku rühmale ja nende juhendajatele, et nad tegelevad meiega ja nii põnevad ja nii palju lahedaid hetki ja kõike muud sellist kingivad meile. See on nii suur asi tegelikult. See on väga suur asi. Aitäh sellest. Suur aitäh. Me võime küll siin olla igat pidi vahepealt nii ja naa, noh, nagu me oleme olnud,
no seal päevakeskuses käies, aga tegelikult asi on nii, et tegelikult on kõik väga, väga super ja hea. Ja need laulutunnid ja Viljandis käimine laulu peal, no alloo, nii äge koh. Ja mis mul meelde tuleb, mis mul veel tuleb meelde aastast mingi, ma ei teagi, mis aastas oli. Ega tähes need matkamis, no mitte matkamised, vaid kepi kõnd rohkem vist on ja siis on meelde tulnud see vastlapäeval seal Aasumäe kandis käime seal, käisime Malle Lambassaar ja meie omal ajal Malle Innos praegu see nimega see grupp käis, meie ja vanemad inimesed käisime selle õrsti suure, aga me käisime läbi metsa ja me käisime see mälestus sellest maastikust ja sellest omal ajal, no see oli muljetavaldav, muidugi eks ta nagu vastlapäeval kohaselt ongi selline nagu ta on ja see jättis meelde ja see Kolgakülas vastlapäevad ja see meie spordipäeva korraldamine Paunküla veehoidla juures ja oi, neid on palju, neid kõik asja jõuagi üles lugeda, et kõik suureid täht sellest. Palju, palju õnne päevakeskuse toimetuleku rühmale 20 juubeli aasta puhul teile. Palju õnne. Loeme selle aasta ikkagi selleks aastaks. Päevakeskuse toimetuleku rühma juubeli aastaks. Kuigi noh, võib öelda, et see õige hetk, millal me 20 aastat teist sai, on juba paar kuud möödas. Aga sellest pole midagi, sest see aasta on just see aasta, kus me oleme ju praktiliselt 20 aastat täis saanud toimetuleku rühm päevakeskuses. Ja kuidas me alustasime 20 aastat tagasi, see oli see mälestus, see esimene päev, see ei lähe meelest üldse. See ei lähegi, sest see oli nii põnev ja nii. See kõige esimene päev, kõige esimene päev, kui me Meelisega istusime diivani peal, teadmatuses, mis toimub, mis tuleb, mis teoksil. Ja korraga astub meie ette sinna Malle Innos. Omal ajal oli tal teine nimi Malle Maarsalu. Perekonna nimi oli teine. Aga kuna mina olin temaga juba varem kohtunud, siis see oli minule väga suur üllatus, et ma ei ole teanud, et Malle on. Ja see oli mul väga suur rõõm, et Malle oli. Ja noh, mulle väga meeldis kõik see, siia maani on meeldinud see päevakeskuse, see hing, see rütm, see mõtlemine, see toimetamine, see on vajalik meile kõigile, sellepärast, et me võime küll nurisida mõnikord, nagu kõik inimesed nurisevad, te teate küll, aga ükski inimene ei ole niuke, kes ei nurise mingi asja üle, ikka nurisevad, ikka mingi asja ikka, ja. Aga see ei loe, sellepärast, et kõik see, mis päevakeskus meile korraldanud on selle 20 aasta jooksul, see on kirjeldamatult, no, sõnades siis saab panna see suur asi. Need kellega me kõik kohtunud ei ole, Hendrik Normaniga, Vaur Kersnaga, oh, Jeekim, kõik on tänu päevakeskusele. Kõik need Maire Aunaste. Need nimesid võib lugeda lõpmatuseni. Jüri Ratas. Kas me oleksime varem või hiljem kohtunud nendega ilma, et me oleksime päevakeskuses? Päevakeskuses. Ja palju, palju asju, mis päevakeskuses käies me oleme kogenud, saanud. Me ei oleks ilma päevakeskuset
ja need noh, näiteks mina olen õppinud süüa tegema korralikult enne päevakeskust, ma ei osanud üldse midagi. Ja noh, no, see on ikka väga hea. Päevakeskus on väga hea ja tore asutus. Ja jätkuks seda jõudu ja jaksu nendel päevakeskusel veel aastakümneid, et kunagi 50 aasta pärast võiksime ka öelda, et palju õnne! Näiteks 70 aasta juubeli puhul näiteks päevakeskuses. Või no, see võiks jääda kestma, sest neid huvitavaid hetki, neid tuleb ja neid tuleb juurde ja neid ideid jätkub. Ja need super, need kõik need asjad, mis me oleme saanud. Ma ei oska neid üles lugeda, aga põhimõte, mis mul tahan teile öelda. Aitäh ja palju õnne kõik selle 20 aasta juubeli puhul ja olge tugevad ja terved. Ja näeme jälle päevakeskuses järgmine kord. Kohe varsti ma sinna kohtun ja kõik teised ka. Olge tervitatud. Jõu. Neid mälestusi on nii palju, me jäängi rääkima. Okei, tšau.